Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon gu taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 19 te leh 31 awˬ hk'aw lo cawˬ ve paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'e, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi beuꞈ te cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi beuꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hawˉ lo awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, shu ve co ha htaꞈ haꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Chi lehˬ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve te tuˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'oˆ ve shehˆ maˬ ceh maˇ heˆ, daꞈ ve kanˉ te tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ maˬ awˬ hk'e, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu ve co ha htaꞈ haꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Paw sha paˍ yawˇ moˍ naˆ hoꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e hk'anˇ le. Ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ geh lo tuꞈ kaˬ kuiˬ lo maˇ gaˬ la tuˬ, ngaˬ pa geh lo k'oꞈ e leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ ca hto tcuh k'oˆ ve le. Moˍ naˆ hoꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ hk'e taw taw dawˇ law chehˇ ve law. Yawˇ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Paw sha paˍ lonˉ k'awꞈ laˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha oˇ miˬ chehˇ ve Laˍzaˍruˆ kaꞈ k'awꞈ la leh ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ma k'aw mehˇ jaˇ leh dawˇ nyi. Moˍ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve chaw kaꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ haˉ ca hto tcuh k'oˆ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ sha hteˇ lonˉ lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve hkawˇ a na nyi. Hk'aˬ ma k'aw mehˇ jaˇ le nyi hpaˍ, Laˍzaˍruˆ k'ai peu ceˇ maˇ g'a ceˇ. Teꞈ tu leh chaw teˇ g'aˇ ca hto maˍ piˇ ve, teꞈ tu leh chaw teˇ g'aˇ k'ai k'o yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve teˇ haˉ k'ai peu ceˇ maˇ g'a ceˇ. Te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ yawˇ hui. Chi pa taw suh mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw neˉ awˬ lehˬ, k'oꞈ e leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ leh lawˬ chehˇ ve hkawˇ a na nyi k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ te tuˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ te tuˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ ma kehˇ leh hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ leh hk'aˬ ma te gaˇ jaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Te tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'e yaꞈ nyi shu ve co ha haꞈ leh, yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ laꞈ kaꞈ laˬ-oˬ le, nawˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve daꞈ ve kanˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw, kaˇ ciˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, seˉ yoˬ hk'aw chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, tcuh hk'aw chehˇ maˇ k'oˆ, laˬ hpehˇ iˍ shehˍ maˇ k'oˆ, hkaw suhˉ shehˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, caˇ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ a seˍ teˆ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a mehˍ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ g'a maˍ tuˬ le. Taˆ maˆ ve awˬ ti awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ already, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu fanˬ taˍ leh, a hkoˆ e yeˇ g'a k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Shu ve laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ ceh tiˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui ceh tiˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh, shu ve co ha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. India mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, Kaˇlaˇnaˆ, Kaˇlaˇnaˆ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ haˍ jaˇ. Yawˇ ve maˇ ve Hindu, Hindu aꞈ oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ ve hpaˍ sha Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la tuˬ maˇ sha. Teˇ nyi htaˇ, India mvuhˇmiˬ ve Kaˇlaˇ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ kanˉ te ve awˬ hk'aw laꞈ sheh hteh sheˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh hteh leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ yehˬ seˉ yoˬ lo naˆ tsuhˇ ca gu e ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ ca gu e ve chi, Hkriꞈ yaˇ ve seˉ yoˬ k'awꞈ hpehꞈ cawˇ e law le. Saˍ laꞈ Thomas k'oˆ ve le. Htoˉmaꞈ naˉ ne le, Htoˉmaꞈ. Htoˉmaꞈ, saˍ laꞈ Htoˉmaꞈ ve seˉ yoˬ hk'aw naˆ tsuhˇ g'a ca gu cawˇ e ve. Hk'e te leh, saˍ laꞈ Htoˉmaꞈ chi kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw, Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chi bon maˍ kaꞈ puiˉ jaˇ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kaꞈ puiˉ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ hpawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve, chi pa taw yawˇ awˬ pon a hk'oˆ e daꞈ jaˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ naˆ chaw teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ ca gu laˇ ve, naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ gu piˇ ve. Naˆ tsuhˇ gu piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, a naˍ kaꞈ na e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh iˉ kaˆ tuˬ a yuˬ te ve yoˬ. Chiˇ yuˬ yaꞈ la leh iˉ kaˆ tuˬ a yuˬ te ve yoˬ. Yawˇ ve miˇ awˬ miˇ ma, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, yawˇ ve miˇ taˇ suh leh yawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ haꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ a yuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ nyi gaˬ leh chaw 2000 g'aˇ tawˆ la ceˇ. Venˇ awˬ hk'aw lo chaw 2000 g'aˇ tawˆ la leh a, peuˬ chi hpaˇ Hkriꞈ yaˇ te ve aꞈ kaˆ kawehˆ ve yoˬ k'oˆ leh tawˍ ve yoˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ yehˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'aꞈ hpfuhˆ ve, g'aꞈ hpfuhˆ leh g'awˬ tawˆ ve g'awˬ baˬ ve. Hk'e te leh awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e kawˆ jaˇ leh awˬ hk'e chi teˇ pawˆ te maˇ hpehꞈ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ miˇ ma kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve, awˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la peu eˬ ve k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ bon hkawˇ g'a maˍ maˇ k'oˆ, oˇ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lawˇ kiˬ hk'aˆ hk'aw lo k'ai ceh leh bon hkawˇ g'a maˍ maˇ k'oˆ, laˬ hpehˇ iˍ saiˍ hkawnˍ shawehˇ shaiˍ seˇ yoˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, a seˍ teˆ gu taˍ leh maˍ piˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ chi ngaˬ hui te tuˬ awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ. Hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Saˍ laꞈ Htoˉmaꞈ naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu piˇ ve, awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ gu piˇ ve, co ha hpawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu na piˇ ve, nyiˇ ceuˬ na e ve, awˬ suhˍ kaꞈ hkehˇ la ve co ha kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve. Yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ kanˇ paˆ yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh ceh k'oˆ a leh bon hkawˇ maˍ ceh kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve. Chi pa taw Peˍtruˆ bon maˍ ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ aˉ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a htaˇ, shu ve co ha htaꞈ haꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh heˍ htaˇ, dawˇ mi g'aꞈ maˇ mi maˇ gaˬ heˍ htaˇ, shu ve co ha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ a ve chaw hpehꞈ piˇ le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ a ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. A sheh tawˇ pa teˇ maˍ ve awˬ hk'aw nyi htaˇ, paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ, hpa nyi naˆ meuˇ vuiˬ a leh, daꞈ jaˇ ve hpa hpu a vuiˬ a leh teˇ nyi le le hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ hk'a biˇ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te taˉ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ lo shu taˆ teh taˍ ve lawˬ lehˬ paˍ Laˍzaˍruˆ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ yawˇ te maˇ g'a taˉ ve yoˬ. Yawˇ hpeuꞈ law hawˉ lo g'awˆ sheˆ taˍ ve htaꞈ g'awˆ caˇ tuˬ, Laˍzaˍruˆ dawˇ law jaˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ g'a caˇ taˉ ve. Yawˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon sha hteˇ lonˉ lehˬ, a hk'oˆ yeˇ chi htaꞈ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ g'a te taˉ ve. Paw lehˬ paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a te taˉ. Chi ve teˇ maˬ awˬ hk'e dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi ve awˬ lawn teˇ maˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 17, Nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te chiˇ piˇ-oˬ na tuˬ le. G'uiˬsha chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ Tawˇ naˉ ve liꞈ hk'aw maˍ laˇ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ ve, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve, veuꞈ k'aˇ loˍ ve chaw htaꞈ veuꞈ k'aˇ ga piˇ ve, caˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ, naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw htaꞈ naˆ tsuhˇ ga piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi loˍ chehˇ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Haˍ yaˇ ceh maˇ k'oˆ le, awˬ tehˬ awˬ na loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ a ve chaw nawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, Yaꞈ nyi G'uiˬsha chiˇ piˇ ngaˬ piˇ gaˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ g'a te tuˬ le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ-a htaˇ, G'uiˬsha g'a chiˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ le. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ piˇ maˇ g'a-oˬ, piˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ sheh sha hteˇ lonˉ moˬ naˆ hoꞈ chehˇ-a htaˇ, dawˇ mi g'aꞈ maˇ mi-oˬ le, te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heˍ htaˇ, nawˬ lehˬ daꞈ ve kanˉ te gaˇ dawˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ piˇ ngaˬ piˇ gaˇ dawˇ k'o, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ-a htaˇ, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ, meuꞈ ve chaw htaꞈ caˍ piˇ, naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ, mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve chaw htaꞈ mehˆ g'uiˬ shiˆ piˇ, hawˬ chehˇ ve chaw teˇ geh hawˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ suh peuˬ htehˆ piˇ-a k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'o, nawˬ piˇ ve mawˇ shu maˇ heuˆ. Nawˬ suh peuˬ leh ngaˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ, ngaˬ ve hkuiˉ nuˆ, ngaˬ ve mawˇ k'oˆ leh nawˬ shu a ca lawˬ piˇ shu maˇ heuˆ. Nawˬ ca lawˬ piˇ nyi, nawˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve mawˇ ca lawˬ piˇ. Chi chaw suh kuˇ mawˇ vaˬ shu k'oˆ tuˬ le laˇ. Chi a suhˉ nyi htaˇ suh ve, oˇ hpaˇ suh ve chaw suh kuˇ mawˇ shu maˇ heuˆ. Piˇ paˍ g'a awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, haꞈ yuˬ paˍ g'a maˇ heuˆ gaˇ. Chaw suh kuˇ mawˇ k'o shu maˇ heuˆ gaˇ. Chi pa taw, daꞈ ve kanˉ te gaˇ dawˇ k'o, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ-a htaˇ te loˬ. G'uiˬsha chiˇ piˇ loˬ, ngaˬ piˇ loˬ, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ hkawˇ cawˬ ve, အဟောင်းထက် အကောင်းကိုပဲ ပေးပါ. Awˬ piˍ aꞈ kehˉ awˬ suhˉ aꞈ ceh piˇ ce. Awˬ suhˉ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ piˍ aꞈ ceh tiˉ piˇ ve taˇ te ce. Awˬ piˍ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Maˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'o le. Awˬ piˍ k'oˆ ve chi, chi pa taw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ, အဟောင်းထက် အကောင်းဆုံးကို ကြိုးစားပြီးမှ ပေးပါ. Awˬ piˍ aꞈ kehˉ awˬ suhˉ htaꞈ coˇ caˇ leh piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ. အဟောင်းထက် အကောင်း maˇ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ pui daꞈ jaˇ mehˍ. အဟောင်း k'oˆ chi awˬ piˍ, အကောင်း k'oˆ chi daꞈ ve, awˬ piˍ aꞈ kehˉ daꞈ ve htaꞈ piˇ. အဟောင်းထက် အကောင်းကို ပေးနိုင်အောင် ကြိုးစား chi le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ, chi teˇ hkui ceh tiˉ te tuˬ a hk'awꞈ cawˬ ve mehˍ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o hk'awꞈ nawˉ leh tuˬ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ te tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve chaw nawˬ hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, yawˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ ve awˬ lawn shiˍ gaˇ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ ca caw nyi toˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chi hk'aˬ hk'e taw taw jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ leh naˍ, hk'aˬ hk'e taw taw jawˇmawˇ htaꞈ haꞈ leh naˍ yawˇ shiˍ gaˇ pa taw, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tzuhꞈ jaˇ chaꞈ chiˇ veuꞈ leh awˬ hk'e, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ yawˇ ca toˇ nyi ve yoˬ k'oˆ ve le. Teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ ca toˇ nyi, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ nyi g'a hk'e ca toˇ nyi aˉ ve yoˬ. Ca toˇ nyi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ laˇ yoˬ. Teˇ venˇ teˇ yanˇ htaˇ po htoˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ tehꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ. Mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaˇ yawˇ cawˬ maˇ yuˬ a pa taw, mvuhˇ yeˬ nehˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ nehˆ pa taw, yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ oˇ teˇ yehˬ k'ai leh cawˬ ca ngaˬ k'o g'a dawˇ leh, oˇ yehˬ daꞈ ve yehˬ hk'aw lo k'ai leh cawˬ ca ngaˬ ve. Nyi mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh cawˬ teˇ maˬ ciˉ ngaˬ laˇ, aˉ hk'aw lo k'oꞈ e k'oˆ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nyi po htoˇ chi hpawˇ jaꞈ ji chaꞈ chiˇ jo suh chaꞈ chiˇ te leh, chi hk'e ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'e cawˬ mawˇ ngaˬ piˇ a k'oˆ ve chi hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ k'oˆ lehˬ maˇ ngaˬ piˇ ce teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ teˇ yehˬ k'ai kaꞈ chi hk'e tiˉ dawˇ ce, oˇ teˇ yehˬ k'ai kaꞈ chi hk'e chaw luˬ kehˇ cawˬ ngaˬ piˇ a k'o hawˉ lehˬ ce hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh maˇ ngaˬ piˇ ce. Awˬ lawn mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ hk'e te leh yawˇ yaꞈ k'awehˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve teˇ yehˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ cawˇ e ce. Te leh oˇ teˇ yehˬ loꞈ e leh, Aˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e tuˬ ve cawˬ ehˉ teˇ maˬ ngaˬ laˇ k'oˆ piˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ oˇ teˇ yehˬ chi awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ haˍ g'awˇ ve law ce. Nyi ma chaw liˇ chaw hk'aˇ hpawˇ maˇ haˍ g'awˇ law. Chi pa taw haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ geh cawˬ ve cawˬ ehˉ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve ce yoˬ kaꞈ, oˇ teˇ yehˬ kaꞈ cawˬ ehˉ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ loˍ jaˇ pa taw ngaˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chi kaꞈ yawˇ cawˬ aꞈ hk'awꞈ leh k'oꞈ e ve hawˉ yehˬ lo gaˬ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ lo gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shawˉ pawˍ hk'e teˇ nyi gaˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi aˉ nyi htaˇ ngaˬ e laˇ ve cawˬ ehˉ teˇ maˬ geh teˇ geh, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ a maꞈ lonˉ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ keu piˇ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ oˇ teˇ yehˬ hk'aw lo ca yuˬ k'oˍ tcuh ve. Oˇ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ ve laꞈ shawnˍ htiˆ taˆ e laˇ leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw chi ma maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh, oˇ kaˬ lo loꞈ e leh laꞈ shawnˍ piˇ k'awꞈ piˇ chehˇ g'a mawˬ htaˇ anˇ jaˇ ce. Oˇ, mawꞈ k'aw ka kehˬ ve anˇ ve, Poˬ htu aˉ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ngaˬ piˇ hk'e ngaˬ hui g'a hehˉ k'o, hk'a peu-eˬ ka keh leh awˬ hk'e mawˬ k'aw k'oˆ e te baˬ leh, tawˇ hkawˇ chi hkawˇ tawˆ la ce. Aˉ nyi kaꞈ ngaˬ hui piˇ hk'e ngaˬ hui g'a hehˉ k'oˆ ve, awˬ hk'aw awˬ yanˇ maˇ cawˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ le. A hkawehˇ yeˇ k'oˆ ve nyiˇ pawˆ maˇ g'a lawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ chi, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, loˍ chehˇ ve chaw, jawˇmawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, jawˇmawˇ cawˬ loˍ jehˇ ve awˬ yanˇ, yawˇ lehˬ chi loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ ga piˇ a ve awˬ bon chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le. Nawˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh, haˍ piˇ ve lehˬ, ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Haˍ g'awˇ yaˇ yawˇ chi ma ma g'a gaˇ leh cawˬ ngaˬ piˇ ve maˇ heˆ. Nyi ma hk'aw chaw ngaw te ve, chaw haꞈ chaw hk'e nyi mawˬ ve le. Bon aꞈ shiˍ puiˉ ve nyi ma, yawˇ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve ga piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, teˇ maˬ tiˉ cawˬ kaꞈ piˇ a ve chi yoˬ ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw yaꞈ nyi a hkawehˇ yeˇ k'oˆ chi ngaˬ geh nyiˇ pawˆ maˇ laˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ te tuˬ nyiˇ law teˇ law lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'a g'a haꞈ yuˬ loˬ ve le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ hk'a g'a hk'a yuˬ-ehˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ tehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve haiˬ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˆ. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ-a htaˇ, maˇ g'a maˇ hpehꞈ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ-a htaˇ maˇ g'a maˇ hpehꞈ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a tuˬ, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yonˍ-a ve chaw lehˬ, hk'aˬ ma paw sha kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o, sha hteˇ lonˉ hk'a shuˍ le. A sheh ngaˬ hui tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw nyi, hpaˍ nyi na meuˇ vuiˬ-a leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpuˇ-ehˍ ve vuiˬ-a leh, teˇ nyi le hti caˇ hti dawˬ ceh ve paw sha ve teˇ g'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te-a. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ-a, maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ, maˇ g'a yonˍ taˉ ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ bon maˇ cawˬ. Dawˇ haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, awˬ leh meuˇ moˬ naˆ hoꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o le. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ ve, a yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve, oˇ te maˇ g'a law mehˍ, oˇ dawˇ maˇ tawˆ, oˇ htoˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, oˇ htoˇ nyi ma luˬ jaˇ, dawˇ miˬ leh g'aꞈ maˇ miˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-oꞈ, hk'a dehꞈ ca-oꞈ, hk'a dehꞈ yonˍ-oꞈ tehꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 36, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ kaꞈ yawˇ ve co ha a shaꞈ shuˆ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve le. Shaˍ hteˇ lonˉ awˬ nyi loˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ, yawˇ co ha g'a shuˆ ve pa taw, ngaˬ hui g'a shiˍ-oˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, hk'a dehꞈ ca mawˬ leh, hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ ve, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ hk'e htoꞈ ma kanˉ te leh k'o, designer. Yawˇ hk'e designer hpehꞈ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hpawˇ, awˬ kiˇ shawˍ ve hpawˇ le, designer hpehꞈ ve, hpu g'a jaˇ, paw sha jaˇ lawˬ le, paw sha jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ, G'uiˬsha maˇ yonˍ-a pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ cancer naˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Cancer naˬ hpehꞈ la leh shiˉ yoˬ hk'aw htaˇ zaꞈ ve yoˬ. Zaꞈ leh naˆ tsuhˇ gu maˇ suh sheˍ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ tehˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ngaˇ hkawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve le. yawˇ na leh paw sha jaˇ ve designer chi teˇ maˇ shiˍ htaˇ, yawˇ yaw aˉ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ, Ngaˬ ve kaˇ, ngaˬ ve yehˬ hawˉ, ngaˬ ve yehˬ kuˬ hawˉ lo kaˇ guˬ dawˬ hk'aw lo kaˇ hk'a biˇ deh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ lehˬ, chaw naˬ caꞈ toˇ tuˬ ve ciˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ ve yoˬ. Yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ leh tehˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ ve yehˬ hawˉ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve kaˇ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ lehˬ, chaw naˬ, naˬ zaꞈ ve kuˬ ehˉ hk'oˆ lo beuˆ toˇ ve awˬ hk'oˆ lo ceh g'a mui a ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hoꞈ a te leh tawˆ ve veuꞈ k'aˇ hk'a biˇ ngaˬ ve biˬ duˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ lehˬ, chaw naˬ veuꞈ tuˬ ve hpa hpfuhˇ ve teˇ ceuˬ ceh g'a veuꞈ deh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ aˉ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ tawˇ keu a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ceh yawˇ g'a veuꞈ a ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yehˬ lonˉ ma yawˇ te teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui ngaˬ lehˬ, chaw naˬ zuhꞈ kuiˬ kweˍ teˇ maˬ ceh tiˉ awˬ hk'oˆ lo zaꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ hkui nyiˇ ceuˬ, oˉ k'oˍ mvuh gaˇ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve lehˬ, mehˆ hpfuhˇ te ve laiˉ ceuˬ te ve, teˇ nyi teˇ ceuˬ nyiˇ nyi nyiˇ ceuˬ, oˉ k'oˍ gaˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ gaˇ tuˬ uˉ mvuh teˇ mvuh kaꞈ maˇ cawˬ. Kiˬ saˍ naˬ hpehꞈ leh uˉ mvuh piˍ poˬ ve k'oˆ gaˇ ve, oˉ k'oˍ gaˇ tuˬ uˉ mvuh teˇ mvuh kaꞈ maˇ cawˬ ce yawˇ. Chi teˇ hkui suh la paˇ neˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hkawˇ, ngaˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve cehˬ ngaˉ pawehˇ hawˍ dehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ caˇ gaˇ caˇ mehˬ ve daꞈ ve caˇ tuˬ awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a caˇ taˉ ve yoˬ. G'a caˇ taˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ lehˬ, naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve law. Chi beuꞈ ngaˬ ve caˇ tuˬ lehˬ naˆ tsuhˇ ceh yoˬ law k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ, ngaˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve caꞈ poˍ lonˉ kaꞈ vuiˬ g'a ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ ma, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve caꞈ poˍ vuiˬ leh ciˇ toˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ yehˬ g'uˇ suhˍ lo ca nyi tuˬ, chaw nyiˇ g'aˇ ngaˬ maˇ beh k'oˆ la k'o k'ai maˇ gaˬ. Caꞈ poˍ lonˉ cawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ caw toˇ chi g'a ve chaw teˇ g'aˇ, chi teˇ hkui k'o awˬ yehˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ beh tiꞈ a k'o k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve. Yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve teˇ maˬ yawˇ maˇ g'a taˉ htoꞈ ma le. Te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ g'a taˉ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ ve g'a yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'o, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve co ha sho k'ai k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi daꞈ ve kanˉ te tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve ceˇ. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tuˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ, daꞈ ve kanˉ te tuˬ kanˉ hk'a hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Te tuˬ ve daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ shehˆ maˬ ceh dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu ve co ha htaꞈ haꞈ leh, ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Nyiˇ maˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le yehˬ k'a hk'oˆ co co awˬ bon naˆ piˇ-oˆ.